Number lo dak. Original lo kayo. Mikir Hills District Council pu tok ang pon bang lo bang. Pini Diphu, KSA Diphu Regional Committee under along kedo Borlangpher Head Branch President Mongol Terang lapen Kamsing Rongpi atum patirpi pen pini nelitum Central Committee hoi pen dak nangchetongdun long lapen pini nelitum Borlangpher a-town pen nanglut pen pini nelitum hala Hojai District lapen pu Lumding nanglut chok pen pini ladak an nanglelo, Khangar Bosti nangpardet pen nelitum pu nanglelo. Hala dak pillar ta thekang longlo nelitum. A pillar aphrang bang phaino dak pusi po aphi repair thulo. Lapen penang an nanglut longlo, penang an bang isi bang alongri longpat chelanglo pulo tangte ilitum ning arong bang ning arong meme. Tamo hit ame dak sai chotiki atum po, sai choki atum punon, ba kaprek atum, kaprek asai punon, ilitum akhei le keklem pon lapu bang, nelitum bang thek pon longle. Lapen nelitum ning duklo. Lapen pini isi interesting alam bang lapulo, non neli nung kedo lake 1952, Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen kekim, keselam pon aringvel lo, angbong along pangthek thekthe atum, miscreant atum, phaino dak mat selam thuthedetlo, phaino daklo, but in the year 2013, alang, oh, hala dak laso ring bang pache selam thulo. 2013 si ladak Borlangpher arat lapen KSA atum chelangpet pen dak laso ring bang pache selam thudetlo. Lapen interesting nanglitum thek pon thulo, non lake mondir si selam ik dajo. La actually la arlo pipini ni murti pini ni ta dak bini bitap. Ini ke dak forest sub. Ini ke aphrang ke, dak ke Borlangpher Range under Forest Sub Beat Office lo. Tabo fit tame Karbi Anglong Autonomous Council Forest Sub Beat Office kali, non bang dak bang mondir si selam detlo. Ladak kopine kalimai ne kopine murti si bhari nanglitum theklo, thek ik longlo. Lapen amo pillar thek am longlo. Lapen non next nelitum ako kaprek alongri, kaprek a-area along no, ako non kaprek a-pillar langdam thulo nang, hala dak ta ilitum koson kopilo ma, ilitum hadak koson details kachini lo aphan hala dak le ilitum non bar to pon thulo nang. Nanglitum kachini ateng pulote kopuson si ladak keche kebe aso atum nangkelut longre lo labangso aphuthak. Aphrangsi ilitum labang, ilitum methang si cheblame nangkok, ilitum awareness kave, aphrangsi ilitum awareness kave apotlo. Ilitum bang aphan pudamde aphrang ilitum methang angbong kechokche, methang angbong awareness kave apot. Ko-an lone akheti keme, ko-an lone la alongle ahar kedo, ahor kedo, tabo hit tame ilitum ke neli pen chenglok, nangli neli pen chenglok, ilitum ke dak keklem, son kam choklem un pen, kheti choklem un pen, chepangreng pu atum alim mati. Ilitum ke menmen amut longvok ni pu atum si ong. Lapen dak pe bang ke pejo, pejo pensi longle ta nangpetchet, nangpetchet si ilitum ke pini kepan vet le nangpet pupo ilitum abang pangkri ave titi. Sitame pejo pejo pen bang ko-an lo ne nangdothiplo, nanglitum sita theklonglo. Lasi ilitum abang non kevangji la arni abangke KSA ahin pen abang laso awareness je ilitum border mate itum alongri cheraikom pon thek nangji pu isi awareness aphansi pini laso border visit ta nelitum vanglo. Lapen kevangji la arni pusitame lason illegal encroacher atum aphan tame nelitum un-an pen abangke kosonsi kacheprotect un-e ma laso a-border abang ilitum klem ponbomji. Accha, isi aji itum lang, la pillar abang bipikpik lasi pat la ko. So puthak nangli pi ke. Pillar abang bipikpik. Interestingly, Nagaland border a-pillar abang ilitum theklonglo, haladak abang pillar thepikpik. Halaso pillar ta amo nanglitum nang-arjulonglo, haladak dovek atum ta. A-pillar abangke bipik chot kali, aphrang abang pavir choklo laso pillar ta. Aphi si laso pillar ta keselam thu. Lasi laso pillar abang bi ong-ong lang laba, laso pillar thirthip pen a-pillar kapathe thuji aphan nelitum ahin pen nanglitum aphan nangko, nanglitum hoi pen nanglitum nangchoningri pon thupo. Halaso pillar abang, next pillar abang langdun thu-ik sinang, halahelo final pillar lo ilitum non pini laso border visit along kelang ponji. Haladak kosonlo ne nelitum la chini pame mela, haladak dam thu-ik le ko chethan thulo ne. Ilitum specially border aphansi abisi abang ilitum focus nangji. Dak ahok tema illegal activities ta do. Thengpi kanghu pen chenglok, illegal encroachment pen chenglok, kopine chainong kanghu tangho, pinine koila kanghu tangho, pinine son ta do. Ta ohit tame itum kesung laso kesung pen chepajok ponji abangke main abangke itum priority importance pi ponji la abangke border area abangsi ilitum protection kosonsi protect nangji ma pu abangke ilitum hala abangsi focus pon nangji ma pusi nelitum Central Committee, KSA Central Committee hoi pen itum pachini pon ingtung. Lapen nelitum through this platform nanglitum ma through pen nanglitum isi choningri kangtung abang lalo. Protection thekthelo, thekthelo, bang nangcherailo, nangcherailo. Ilitum a-pillar since 1951 and 1952 ilitum a-pillar Mikir Hills District Council pu mo pen nanglitum theklonglo, video ta nanglitum longdunlo. Halaso at least non abangke kosonlo pupo, isi a-pillar an dolang pu angthek hedi, non ningkan isi hini ba phitlo pulo tangte kevirpo. Hala pillar ko-an ma kesom. Laso a-pillar ta non bang komatne atum ketheng padak paduk dolo. Pillar kesom ta tamne asap sap avelo keklang non ta. Mikir Hill District puta MHDC puta keklang ta klang chomchom asonsi dolo. Lasi halaso klang chomchom along mo arnisi ilitum hemprek longloklo pulo tangte ilitum laso inter district ba ali lake inter state si manpo. Lasi halaso pillar abang ilitum halaso 1951 ba 1952 ateng pen ilitum halaso ateng pen a-pillar a-boundary chelongvekji aphan pulo tangte ilitum the only solution ke halaso ke la pillar kapangtang abang helo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council under Land and Revenue atum aphan alanglitum choningri kangtung laso ko-an ma pillar kedo lata pado thorlonang lapen ladak pan suse akethe pillar abang nangsom thuji aphan nelitum ahin pen choningri ponlo. Kali pulo tangte non ko-an ma abang illegal encroachment ke na dak amo vangve atum illegally na dak nangthak nangdo atum abang abisi double po lapen hala encroachment hala a-symbol mata avedetpo, pillar jongsi ave pulo tangte. Ningkan isi hini aphilo pulo tangte laso pillar avedetpo. Lasi mo non aphi 10,434 square kilometer alongle netum dolang, dolang pu chore chokchelo athema laso pillar jongsi kevirlo pulote 10,400 square kilometer pu ilitum lake emang pe isi heman namchot pu asonsi nelitum abang thek damlong ikchotpo. Lasi laso a-border cheprotect-ji aphan ke haladak tene ason hangkong chot chokche dak alongri abang nangchumrivek nangji, kali pulo tangte la 10,434 square kilometer ta ilitum alongri abangke avedetpo. Lasi la pillar abang kesom thu serakji aphansi nanglitum aphan ta Karbi Anglong Autonomous Council aphan Land and Revenue Department aphan choningri ponlo. Thank you. Ji pulote Karbi Anglong Autonomous Council pen non immediately kopi asai kedengsi kenangsot nang? Main ke development akam kedengji pu ke main ke un-e. Athema la development akam kedengji aphan scheme dengpon nangnang. Plan estimate kuri nangnang, action plan deng nangnang. Sitame aning jongsi klarsap pulo tangte ilitum la West Karbi Anglong ason ason ilitum le Falcon Festival kebi damdam. La ta isi intention tourism promote-ji aphanlo plus ilitum la border cheprotect-ji aphan. Hala isilo. Lason thakthaksi hala pu lang, lapu la, laso Lumbajong alongri ta Langkai Langso nathu ta Langkai Fest pupu itum kebi dam dodo. Isi haladak ta isi border protection aphanlo. Lasi ladak lapu nathu area lathu ta Kangar Bosti nathu ta pining son bak solution nangklang pen ilitum KSA lapen Karbi Anglong Autonomous Council hoi pen pining son bak solution, ba pining son bak mesen a-program deng pen ilitum dak border protect-ji aphan ilitum initiative, initial stage ba ilitum dengponte mesen ma pusi mathadam. Kali pulo tangte current punon, me punon, lang punon, tovar punon, mo pen dak ilitum theklong phronglo lake, ilitum border area, ilitum negligence ajoine bang kaprek atumsi, la ilitum a-pillar pen arlo arlo anta bangsi nangselam-pi-etlo, bangsi nangklem-pi-etlo. Lasi lake ilitum border protection di 10,434 kilometer, ilitum border protection ji, lapen dolang, lapen pansose dolang puta, lake cheparoka alam chot pusi nelitum pudam-i. Athema nelitum dak pini theklong phronglo, la ko-an ma ke lake more than 3 to 4 kilometers ke bang already arlo nangluttang. Lapen kheti ke, khai ke ason ason kheti keklem ilitum lake theklong phronglo, video hui ta nanglitum along dolo. Nelitum spot visit a-pillar odong odong pensi dak nelitum thekang longlo, thekang longlek pen a-pillar odong pen ke emek kri ta jangreng tema. Ahok emethang longri pu chipu ta emethang ta chetherak meset, chijinso ta chijinso meset. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council aphan nanglitum aphan phong phong nangchiningri kangtung abangke, at least la border an a-pillar an dolang pu mo non phit a-symbol along chipudun longji aphan, hala at least pillar abang nang kesom serakji aphan ne nanglitum aphan bang chiningri ponlo. Kali pulo tangte laso a-border ilitum ke-protect-ji kalilo, la kosonlo nam matre biheso pu nemsek pu hedi, halaso pillar an ta mo ilitum avedetji, lake ilitum alongri pon nangchipudun thai avedetji. Mo non phit pu kevangji lang arni abangke. Thank you. Media korte aphan chorolo, pini nelitum ladak Karbi Lo Charli Asong pen pini ladak border visit kevang abangso along nanglitum nangchetongdun lapen nanglitum labangso abirta nanglitum rat aphan kepachiniji aphan nanglitum aphan nangchetongdun apor nangchipin pachorolo. Lasi pini nelitum Karbi Lo Charli Asong pen KSA Diphu Regional Committee under along kedo Borlangpher Head Branch lapen penang an alanglitum under along kedo branch kedo-an chingrum pen pini nelitum Karbi Lo Charli Asong atum ladak border an nelitum visit pini padolo. Pini nelitum labangso visit kepado pon nangkok abangke lalo, ilitum chipudamlo ilitum Karbi Anglong, Karbi Anglong along lake itum thepik. Sitame ilitum labangso adim along ilitum langdamlo pulote itum alongle ko-an kethe sitame ilitum cherakkom thekthedet asonsi ilitum mandet. Pini ilitum langdamlo pulo tangte pini nelitum kevang non penang an nelitum toda pen nelitum kevang penang an ghonta phli pho nelitum abangke penang an bike pen ta nelitum bike rally ta vanglo. Ekeng pen sitame non nelitum non vanglo. Pini non ladak kevang pen nelitum laso anglong abang nangtum theklongji, halapu abang dak isi a-pillar dolo. Halapu abangke lake NC Hills lo. Lapen ladak abangke non nelitum karjap rong abangke dak ke Karbi Anglong lo. Lasi pini nelitum labangso adui ahoi along nelitum kevang pen nelitum isi Karbi Anglong arat atum aphan kepachini kangtung ke lalo, ilitum a-Karbi Anglong alongle thepiklang lapen do-olang. Bonsitame pini nelitum ladak kevang pen nanglitum aphan kethe alam pachini abangke lalo, ilitum alongle la-an kethelang puvoiphit sitame nanglitum penang an pamu langdamlo pulo tangte thekponlongji. Ko-an alongle abangke bang akhei atum si dak aning hang an hang an si dak ke kheti nangklem aretlo. Lasi ko-an alongle ajak kethe abangke bang akhei si nangcherai ret, bang akhei si nangdo ret. Ilitum Arleng atum abangke ilitum ke hupu ansi ilitum kedo ronglo, ilitum dak abangke ilitum la alongle abangke itum konbomlo. Bang aning hang an hang an si bang akhei atum ta kheti nangkeklemlo. Lasi langdamlo pulo tangte ilitum a-pillar non dak ilitum pillar dolo, ilitum pillar an ilitum kevang pen itum theklonglo pulote labangke Karbi Anglong kalidet asonsi mandetlo. Lasi halaso adim along pulo tangte nelitum isi a-message kepadam kangtung abang lalo, Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan isi kachiningri kangtung. KSA pen isi kachiningri kangtung abangke lalo, dak pillar pen nelitum la boundary arlo ko-an ma kedo alongle kacheraikomji pulo tangte aphrangsi border development abang dak nangtum Karbi Anglong Autonomous Council pen nangklemlo pulote me parpikji. Athema langdamlo pulo tangte Agriculture Department along punon tame penang an schemes nangle do, penang an kuti kuti tangka nangle do ladak Karbi Anglong Autonomous Council aphan funds. Halaso funds pen ladak scheme deng pen labangso pillar pen ilitum ko-an ma ilitum along border along kedo-an abangke nanglitum pen jongsi dak scheme, nanglitum thetan thetan scheme nangtum dak dengpon pulo tangte Karbi Anglong alongle tame ilitum konkelo, lapen Karbi Anglong alongle sitame ilitum cheraikompo, lapen ladak alongle ta ilitum amatsi ali tame longpo. Non abangke Karbi Anglong Autonomous Council pen sitame ladak thangnat tame dak initiative kedeng ave. Ladak abangke langdamlo pulo tangte penang an bang akhei atum si dak ke kheti nangklem atum si achiri chiri bigha bigha ning hang an hang an un an thek an ke bang si chirai laplo. Pini itum kevang pen dak idon ta dak Karbi atum kheti choklemdunpo theklongle. Lasi langdamlo pulo tangte nelitum Karbi Lo Charli Asong pen pini dak kevang nangkok abangke lalo, ilitum alongle thepik, ilitum alongle ilitum cheraikomlonang. Lapen ilitum alongle ilitum bang aphan pinangne. Ilitum longle ichetvet sitame ilitum panohok nangne. Lasi ilitum akhei ilitum jongsi longle long pachinghonduk pulo tangte labangso border abang tame itum kacheraikom kenangsot. Non langdamlo pulo tangte ilitum non Nagaland border sitame penang an adim alongle ke ilitum aphan hadak ke bang Nagaland asor tame dak na-encroach lo. Meghalaya tame itum langdamlo pulo tangte border along langdamlo pulo tangte haladak ta penang an alongle itum alongle ke bang atum nasi hadak ke na-encroach laplo. Lason le langdamlo pulo tangte non halapu la Golaghat kedai, Jorhat kedai tame sa kheti pen danglok, haladak sitame penang an alongle nelitum alongle nang bang chitrai thailo. Pulo tangte nelitum alongle konchet, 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 konchet ke penap penap digi nelitum alongle avedaji. Lasi la Karbi Anglong Autonomous Council aphan nelitum kachiningri kangtung abang ke, pini ladak kevang pen nelitum kethek ponlong pen nelitum sitame isi ningduklo. Karbi Anglong Autonomous Council pen sitame labangso border development aphan nanglitum jongsi chinghonduk pulo tangte ladak abang development abang nangtum klemlo pulo tangte labangso alongle ke konkelo. Lasi pini abang ke nelitum isi a-message mate nelitum isi rat aphan ta kachiningri kangtung abang ke lalo. Nelitum along SGB atum do, GB atum do. Lasi ilitum alongle along ilitum arong, ilitum along rong asar atum do. Lasi hala pini Howraghat Regional Committee pen sitame pini isi amei pathik pon dolo hadak la rong asar atum aphan isi awareness program bi ponlo. Isi arong along vangji pute bang akhei atum kevanglo pulo tangte ilitum alongle akejoi pen itum pek ra titi. Lasi halaso ahormu abang itum avedet nangpo. Bang angtan pen kevang amonit atum kosonsi kevang detlo. Kosonsi ilitum alongle kepek detlo. Laso abang ke ilitum pini pen ilitum khanglo pulote penap penap de abang ilitum khang unpo. Lasi pini labangso alongle cherai kom along mate ilitum la dui ahoi kachihumri along nelitum KSA pen nelitum dak kachipatirpi pon KSA atum aphan sitame nelitum chorolo lapen labangso a-message anuttin a-Karbi sitame nanglitum matha pontha, ilitum alongle thepiklang, ilitum adui ahoi ilitum cherai kom nangji lapen ilitum alongle ilitum cherai kom nangji. Lasi nelitum pini labangso a-bike rally kebi pen abang ke nelitum dak kachetong abang ke lasi lalo pini abang ke. Karjap rong abang ke ladak ke nelitum Karbi Anglong along masi nelitum arjaplo. Ladak ke nelitum pillar along masi karjaplo. Lasi nanglitum thek ponlongji ladak hala pillar haladak dolo, haladak bahari pillar dolo. Dak pillar abang ke dak hu lapu abang ke NC Hills lo, lapu abang ke Karbi Anglong lo. Dei, lasi Karbi arat atum aphan the kepachini abang lalo. Nanglitum a-difference nangtum langtha. Lapu la Karbi Anglong along an abang ke bang kheti klem. Mo la nanglitum la media atum nangtum paklang ikpo. Lapu an abang ke jo bang kheti klem ekdom anglong anglong soilun soilun. Bonsitame isi manghumeme abang ke, ho lapu langdamlo pulo tangte, NC Hills along langdamlo pulo tangte, halapu abang ke kheti dak klem abang ave. Pulo tangte NC Hills atum abang ke, Dima Hasao atum abang ke bang methang alongle cherai kom pame ka. Bang methang alongle chinghon pame ka, bang methang adui ahoi bang chelang pame ka. Dak la boundary pen nangtum thek ponlong dak pen pulo tangte bang hapu bang kheti klem ave. Sitame itum Karbi Anglong Autonomous Council pen abang ke, but itum Karbi Anglong alongle along abang ke jo ladak la pillar pen amatsi itum kethek ponlong daklo. Ladak abang ke itum ke kacherai komji abang avepinlo. Dak ke bang akhei atumsi bang kheti nangklemdetlo, bang along anglong anglong ta bangsi klemdetlo. Halapu abang ke jo langtha. Bang development ta klem-o, hala tower pin hai ta bang pipik hapu development ado protection atum haladak kaiketa do. Lasi non abang ke langdamlo pulo tangte bang adim along ke jo bang ekdom thengpi thengphrang ta mesen me-et pen kanghu abang ta ave, bang ekdom lir sering jong, lir jongsi do hadak dak. Ta ilitum along langdamlo te isi ningduk meme abang lalo. Itum alongle abangsi bang akhei atum nangcherai lamlo. Lasi hala abang un an abang ke Karbi Anglong Autonomous Council pen ladak labangso alongle mate la adui ahoi along an abang ke development abang ke, border development abang ke klem pon asonte mesenji pusi nelitum Karbi Lo Charli Asong pen chiningri ponlo.